Һаумыһығыҙ, дуҫтарым, мин йырлайым кутағым, Оҡшамаһа йырларым, тыңламағыҙ кутағым. Эй, кутағым, кутағым, тағын, тағын, кутағым, тағын, тағын, кутағым, эх, кутағым, кутағым. Һикереп төштөм баҡсаға, 20 тин аҡсаға, аҡса түгел таш икән, әнсе кутаҡ баш икән. Эй, кутағым, кутағым, тағын, тағын, кутағым, тағын, тағын, кутағым, эх, кутағым, кутағым. Наил менгән сәхнәгә, йырлап бөтөрәм тиеп, Әлиф менгән артынан, һегеп үлтерәм тиеп. Эй, кутағым, кутағым, тағын, тағын, кутағым, тағын, тағын, кутағым, эх, кутағым, кутағым. Әпши. Җәмәгать, менә комментарийлар азакы көнне бик күп китте. Хәзер мин уйлап таптым бер әйбер. Миңа нәрсәгә өйрәттеләр, ничек моны видеоларны переделывать. Өйрәнәм инде, әз генә үсә башладым. Үземнең навыкларымда. И менә хәзер әз генә монтировать итәбез. Менә мондый бер куча видео, бер куча комментарийны мин скринларын чыгарып куйдым, чтобы сезгә было удобно почитать, подумать над чем-то, как говорится, и посмотреть, что за народ топит и не топит. Киттек. Бу беренче. Ну, беренче түгел инде, бу какой-то порядок инде. Так. Киттек дальше. Миңа язалар. 30 серебряников отрабатывает только стадо, стадо велется. Только стадо велется. Непонятно, нинди телдә язалардыр. Это вроде нормальное. Вот это более умное написано. Правильное. Ну, кайсыдыр лайк, кайсыдыр дизлайк, короче. Все в одной каше, короче, здесь. Это вытащил из тех комментариев, где их не пропустили. И, может, и пропустили. Меня желание такое, Владимир, наверное, Путлер. Сотни лет прожили одной семьей, чтоб отсох язык, то прет такую пургу. Ой, Владимир Путин, вы же прете пургу. Ташаклар. Укып тормыйм инде бөтенесен, просто проведу быстренько. Подсос Запада за доллар. Мгм. Миңа бер тиен акча беркем түләми. Так что вы на подсосе у Путина. Эй, кутагым, кутагым, кутагымны тоттыгыз. Рот свой помой, говорит, с мылом. Ой, матушка, любовь. А, кстати, менә бу астагы видос нормально тему набрало. Ушым китте үзем. 69 мең просмотр булган. Бетмәй. Җыр бетте, бу әле бетмәй. Почти бетте уже. Мына из-за этих комментариев столько людей набралось, я в шоке сам. Шундый хәл, дуслар.